Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukadana Karang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Soma Pon wuku Dungulan, tanggal 15 Juni, warsa 2026. Inggih, sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, wimbakara utawi lomba gender wayang ring Pesta Kesenian Bali PKB kaping 48 mamargi meriah ring kalangan Ayodya Art Center Taman Budaya Denpasar, ngawit galah 10 semeng, tanggal 14 Juni, antuk ngrauhin pamilet saking Kabupaten Bangli, Jembrana, saha Kota Denpasar. Tiga peserta tampil secara bergantian menunjukkan kemampuan teknik dan penguasaan komposisi tabuh. Mereka yakni Sanggar Pamilet saking tigang kabupaten inucap, masolah antuk magiliran nyinahang kawagedan teknik miwah komposisi tabuh, inggihan rauh saking Sanggar Semara Langu, Banjar Kembang Merta, Desa Panglumbaran, Kecamatan Susut, pinaka duta Kabupaten Bangli, Sanggar Chandra Metu, Desa Baluk, Kecamatan Negara, pinaka duta Kabupaten Jembrana, miwah Sanggar Kembang Waru, Banjar Abian Kapas Kaja, Kelurahan Sumerta, Kecamatan Denpasar Timur, pinaka duta Kota Denpasar. Suang-suang pamilet maktayang tabuh gender wayang sané sampun kasiagayang, inggih punika tabuh cangak merengang miwah pamungkah, tabuh mesem saha angkat-angkat. Wimbakara gender wayang katureksain tigang diri panureksa, saha nureksain kualitas penyajian, teknik permainan, kreativitas, kantos pakem seni gender wayang. Gegiras penonton kapanggih salantang pamargin lomba. Kalangan Ayodya kakosekin olih krama, pecinta seni, saha para pembina miwah angga seni gender wayang, sané rauh antuk ngicénin sokongan sapisanan nglimbakang regenerasi seni tradisi Bali. Asapunika taler, penanggung jawab gender wayang Duta Kabupaten Bangli, I Nengah Dwija Badranaya, marasa bangga sida masolah ring PKB warsané mangkin, yadiastun ajebos, dané percaya Duta Bangli sida nyolohang pinih becik majeng Kabupaten Bangli. Tiang sangat bangga bisa mengikuti lomba, menang kalah itu sudah biasa banget. Jadinya, apapun keputusan dewan juri yang terbaik intinya untuk keberlangsungan seni dan budaya kita di Bali. Malarapan wimbakara gender wayang PKB kaping 48, kaptiang seni karawitan Bali, pamekasnyané gender wayang, sida karaksa tur nglimbak, saha ngedautin manah yuanané, sané pinaka pelestarian tetamian budaya Bali. Yana miwah Angkat Wirawan, Bali TV. Pamiarsa, suaran gender wayang nglangunin ring wewidangan panggung kalangan Ayodya, Taman Budaya Art Center Denpasar. Wimbakara gender wayang anak-anak ring Pesta Kesenian Bali kaping 48 warsa 2026, nyobiahang kawagedan generasi muda karawitan Bali, sapisanan ngemit kelestarian seni tradisi tetamian leluhur. Pat duta kabupaten masolah ring lomba inucap, inggih punika Kabupaten Badung, Karangasem, Gianyar, miwah Klungkung. Suang-suang pamilet nyolahang tabuh gender wayang antuk teknik sané presisi, kekompakan saha pakem sané kuat. Para pamilet patut maktayang tetiga materi tabuh, inggih punika tabuh cangak merengang, tabuh pamungkah, saha tabuh mesem angkat-angkat. Sesolahan seni para seniman alit inucap, polih uratian saking penonton sané ngosekin genah lomba. Duta Kabupaten Klungkung sané polih pembinaan saking komunitas Semara Nada, Banjar Adat Kemoning maosang, sampun ngamargiang latihan kirang langkung 5 bulan, tios nincapang kawagedan teknik ring pelatihan, taler mautsaha anut adungang sareng pikayunan tur ambek pamilet mawinan kantun alit. Sebagai duta Kabupaten Klungkung di Wimbakara Lomba Gender Wayang. Nah, pada saat ini, proses yang telah saya tekuni sama adik-adik kurang lebih sekitar 5 bulan gitu, 5 bulan untuk tiga materi. Nah, di sini kesempatan bahagia ini saya menampilkan adik-adik yang berbakat tentunya, yang punya daya kreativitas tinggi dan seni yang mumpuni gitu. Jadi selama proses 4 bulan itu kita mencari tiga gending, yaitu gending pemungkah, gending cangak merengang, dan gending mesem. Untuk apa nih, juara, kita kan juga namanya lomba ya, itu kan bonus gitu. Tapi sedangkan untuk kegiatan niki sebenarnya sudah juara ketika kita mau belajar, belajar mengenal budaya kita, tradisi kita sendiri. Jadi nggak terlalu lah untuk juara itu. Yang penting prosesnya menikmati. Nglintangin wimbakara gender wayang anak-anak, kaaptiang sida ngembasang bibit-bibit seniman muda, sajeroning nglanturang tradisi karawitan Bali galah pungkuran. Parikrama inucap katureksain mabuat pisan, mangda setata kalaksanayang ring sajeroning Pesta Kesenian Bali, salah galah pembinaan tur regenerasi seniman saking alit. Winata miwah Mastika, Bali TV. Indik lomba mawarnai ring PKB, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK 60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. Pamiarsa, wénten 107 diri siswa sekolah dasar saking kelas 1 kantos 3 saking makudang-kudang kabupaten kota sajebag Bali mapupul antuk ngamiletin lomba mawarnai ring Pesta Kesenian Bali kaping 48 Art Center Taman Budaya Denpasar. Mengangkat tema sentral PKB ke-48, yakni Atmo Kerti Jiwa Sida Parisuda, memuliakan jiwa paripurna. Ngunggang patitis Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda, acara inucap nénten wantah dados galah kompetisi visual, nanging pinaka jalaran nyobiahang tur numbuhang nilai-nilai luhur budaya lokal saking alit. Koordinator Lomba Mawarnai PKB kaping 48, Putu Yoga maosang, saking kawéntenan 400 diri pamilet saking prawartaka, wénten 107 pamilet sané rauh antuk malomba, samian pamilet gegiras pisan. Putu Yoga ngawewehin, indik materi visual mawarnai sampun kasiagayang langsung olih prawartaka antuk ukuran kertas A3, desain gambar sampun anut adung sareng patitis PKB warsané mangkin. Kami sediakan. Jadi, anak-anak itu tinggal mewarnai saja, baik sebagaimana kreativitasnya mereka. Dan hanya kami batasi untuk alat gambar itu berupa krayon, pewarnaan krayon. Dan tema dari gambar tersebut juga sudah kami sesuaikan dengan kata tema Pesta Kesenian Bali pada tahun ini. Pamilet kadadosang nglimbakang kreativitas ipun antuk teknik pewarnaan nganggén media krayon, rumasuk nadosang ngawewehin ornamen gambar latar. Indik panureksan, Putu Yoga, wénten tetiga pahan utama sané dados panureksan olih panureksa, inggih punika gagasan kreativitas, teknik mawarnai, kerapian, miwah kebersihan. Saking lomba inucap, tim panureksa pacang ngembasang nem karya terbaik. Mabinayan sareng kategori lomba tiosan, asil miwah jayanti wimbakara mawarnai langsung kasobiahang ring rahina punika, wusan katureksain. indik piagam saha hadiah jinah, antuk resmi pacang kamargiang ring panutupan PKB warsane mangkin. Nglintangin pamargin lomba inucap, Pemerintah Provinsi Bali ngaptiang sida setata sumaken nglestariang seni rupa saking tingkat dasar sapisanan, nelebang visi nangun Sad Kerthi Loka Bali nuju Bali pinaka utamaning sangaskara jagat. Yana miwah Angkat Wirawan, Bali TV. Indik nglimbakang basa Bali nglintangin cerdas cermat susastra Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bé takdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Pede ya, Nyai. Ah, ini pijitang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di rurué matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodat, awaké sing ngidang awak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, ceramah presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné, bé. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetanné lo. Ini sih ya pijetan awaké jalan beli. Lengisé ané jalan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak Ganapati. Aduh, sudah lo, bahasa beli lo. Pemelan nih. Pemelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli gati nak nganggon minyak Ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké je. Niki sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké bé sehat. Jani awaké ditanyai di kamar ini. Meh, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké bé seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh, baik. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah baling, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, thigh, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, mahasiswa Sastra Bali Universitas Udayana embas dados jayanti ring Utsawa Widyatarka Susastra Bali tingkat universitas. Tios kapatutang madué pangweruhan ring tengahing panglimbakang basa asing né mangkin, para pamilet sida muktiang yéning basa Bali kantun sida dados sarana wimbakara ring baga akademik. Ring tengahing panglimbakang modernisasi, tur sayan agengnyané pacentokan utawi wimbakara cerdas cermat sané ngunggahang sastra daerah, mahasiswa Sastra Bali Unud mawali nyinahang dedikasi saha rasa sutindih majeng tetamian budaya Baliné, Madasar gegiras ageng, Sastra Bali Unud, sané kaangganin Ida Bagus Made Adi Krisna, I Komang Rio Septia Palguna, miwah I Wayan Giri Asmara, ngamiletin cerdas cermat susastra Bali, ring pitakén miwah panyawisnyané ngawigunayang basa Bali, tios kapatutang madué panguruhan, ring tengahing panglimbakang basa asing, para pamilet sida muktiang, yéning basa Bali kantun sida dados sarana mabligbagang saha wimbakara ring baga akademik, kawagedan inucap majanten, nglintangin taler pinaka cihna pangabdian, saha ngemit basa, aksara, miwah sastra Bali, mangdané setata nglimbak ring tengahing kramané. Orang tersebut adalah mahasiswa akhir yang sudah melewati tes keterampilan atau lulus keterampilan komprehensif. Komprehensif itu adalah ujian yang dilaksanakan di Program Studi Sastra Bali, Udayana. Ketika mahasiswa-mahasiswa sudah lulus tes komprehensif ini, sudah tentu pastinya mereka sudah memahami secara komprehensif terkait bahasa, aksara, dan sastra Bali. Karena lomba tidak hanya sebatas mengenai pemahaman terkait bahasa, aksara, dan sastra Bali, juga mengimplementasikan bagaimana aturan-aturan pemerintah, baik itu undang-undang, peraturan daerah, dan pergub yang dikeluarkan oleh pemerintah, itu juga jadi bagian dari perlombaan ini. Mahasabha prasistaring Padma Khati. Jadi kendala utama kami dalam mempersiapkan lomba cerdas cermat susastra Bali sebenarnya terletak pada kompleksitas materi yang sangat komprehensif. Jadi kami tidak hanya sekedar mempelajari tentang karya-karya sastra yang ada di Bali, tetapi wajib mengetahui apa makna dari geguritan, kidung, kekawin, beserta cara menembangkannya. Tetapi kami dapat menyiasatinya dengan cara spesialisasi materi. Jadi masing-masing dari kami memegang satu materi, ada materi bahasa, tentang aksara, tentang sastra, dan sedikit materi mengenai regulasi, perda, dan pergub yang ada di Bali. Sajeroning pamargin utsawa puniki, Ida Bagus Made Adi Krisna maosang, polih sokongan saking yayah rena, keluarga, sawitra, miwah dosén ring kampus. Krisna ngwewehin, taler ngicénin apresiasi majeng pemerintah pamekas Gubernur Bali, sané sampun ngicénin selah antuk nglimbakang basa, sastra miwah aksara Bali, saha kaaptiang pamargi sakadi puniki, mangdané rajeg kalanturang riwekasan. Juliana, Bali TV. Indik seni lukis wayang klasik, orti punika jagi katur malih jebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Pamiarsa, kawéntenan 44 pamilet sané ngamiletin wimbakara seni lukis wayang klasik Bali sané kamargiang Dinas Kebudayaan Bali ring kawasan Taman Budaya Bali Denpasar tanggal 15 Juni. Acara édan PKB warsané mangkin wantah matetujon nglestariang seni lukis wayang klasik Bali, sapisanan nyokong kreativitas generasi muda. Asapuniki kahanan kreativitas mawarnai ring pamargin wimbakara seni lukis wayang klasik Bali, 44 pamilet, rauh saking makudang-kudang kabupaten kota ring Bali, ngamiletin lomba sané akéhan saking generasi muda. Para pamilet kaicén galah 3 jam antuk muputang karya lukis wayang klasik Bali, ngawit saking ngaryanin sketsa kantos ngwarnain. Panureksan olih tigang diri panureksa inggih punika Madé Yasana, Madé Rinu, saha Madé Bendi Yuda. Sané katureksain inggih punika anut adungnyané pakem wayang klasik, proporsi anatomi tokoh, komposisi, teknik perwarnaan, saha nilai estetika karya. Manut panureksa, Madé Yasana, ring seni lukis wayang klasik wénten pakem sané patut karaksa sakadi wentuk panyingakan, gelungan, saha karakter tokoh. Raris pangembangan sida kalimbakang ring hiasan utawi kostum tanpa ngicalang dresta sané dados ceciren khas wayang klasik Bali. Madé Yasana nyureksain, pikayunan yuanané majeng seni lukis wayang klasik kantun becik. Sakadi ring pamargi lomba inucap, kadadosang galah sajeroning nglimbakang kreativitas seni klasik mangdané setata lestari tur karaksa ring tengahing kramané. Yang kriterianya tidak boleh dirubah itu adalah akarnya itu, pakemnya. Yang boleh dirubah sesaluknya dados, hiasannya dados. Karena itu memang fleksibel sekali kalau pakem berkaitan dengan gelung, tidak dirubah, mata tidak boleh. Ini kan itu yang baku di sini. Nah, kemudian masalah sesaluk niku dadi, nah, bedé-bedé berubah, barak dadi telung, tapi boleh. Yén cara igal kan sesaluk payasnya dadi, tapi pakemnya tidak dados. Dan itu sebetulnya kriteria yang benar. Malarapan lomba seni lukis wayang klasik Bali, kaaptiang sida anggén genah pembinaan sapisanan regenerasi pelukis wayang klasik Bali, mangdané tetamian seni tradisi kantun lestari kantos galah pungkuran. Winata miwah Mastika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin, ngiring rereh gatranya tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.